Shalom, selamat pagi. Saya sangat-sangat sukacita apabila diberi kesempatan lagi untuk datang ke mimbar ini. Saya sangat-sangat rindu dengan gereja ini. Saya pernah bawa teman-teman dari Jakarta melayani di sini. Saya pernah bawa pendeta suami istri daripada Blitar, Jawa untuk melayani di gereja di sini. Dan saya pernah bawa seorang pendeta muda daripada Andhra Pradesh, India untuk melayani di sini. Dan salah satu daripada tamu yang saya bawa itu berkata, "Pastor, terjadi suatu mujizat di gereja itu tadi. Pernah terjadi mujizat di gereja SKF ini," kata pendeta daripada India itu. Saya tanya, mujizat apa? Benar, ada pastor, tidak pernah terjadi di dalam sejarah kami di India. Saya memimpin gereja dan saya ada pastors fellowship. Sebulan sekali 42 pastor datang bergabung. Quite a big organization. Tidak pernah terjadi di India mujizat seperti terjadi di SKF tadi. Gereja kita pernah terjadi mujizat yang nyata. Mujizat apa benar? Orang yang matanya tidak nampak berbaris-baris bagi saya duit, pastor kata. Itu mujizat. Tidak pernah terjadi di India orang yang mata tidak kelihatan memberi duit kepada orang. Menerima ada. Dan pula saya bawa dia ke dinner. Di satu tempat anniversary dinner, dan dia pula beritahu saya, "Pastor, tadi ada terjadi mujizat, pastor." Mujizat apa pula di anniversary dinner? Dia kata tadi satu orang cameraman bagi saya duit. Mujizat itu. Cameraman dari gereja mana? SKF punya member, katanya. Dan saya sangat-sangat senang dengan gereja SKF ini. Sebab SKF ada gereja yang sangat-sangat kaya. Yes. Bulan lalu SKF mendermakan 2 juta kepada saya. Ya. 2 juta, 2 kali dibagi 2 juta. Stephanie yang bank in ke account saya 1 juta dan 1 juta. 2 kali 2 juta. Ini daripada gereja SKF, Pastor Tommy, untuk dihantar ke Riau, Sumatera. Satu orang pendeta muda, satu pasangan pendeta muda yang istrinya keguguran kandungan pertama karena kandungannya tidak boleh bertahan karena ibunya selalu berpuasa paksa, tak ada beras, makan sekali putus beras 2 hari 3 kali, 2-3 hari. Ada orang datang bawa beras 1 kong, makan 1 hari, kemudian berpuasa pula 2 hari lagi, keguguran kandungan pertama. Dan saya berkenalan dengan mereka pada kandungan yang kedua, sudah 3 bulan, hampir 4 bulan begitu kandungan Ibu Lydia ini. So Ibu Lydia ini makannya nasi putih, bersyukur sangat-sangat selalu ada makanan nasi dengan putihnya sekali, dan makannya dengan ikan asin selalu, ikan bojeng itu ya.
So itulah makanan kebiasaan dia. Sekali sekala digoreng telur sebiji, makan suami istri untuk satu hari, pagi, tengah hari dan petang, sebiji telur. So apabila kami berkenalan, saya hantar gambar dengan Stefani. Stefani kata, pastor tak boleh tuh pastor. Pregnant woman shouldn't eat like that. Tak boleh, tak layak untuk perempuan yang mengandung makanan begitu. Apa boleh buat, mereka sudah, itu saja kemampuan mereka. Kalau mau dermalah, nanti I speak to the church katanya. Dihantar 1 juta dengan saya hantar ke sana 1 juta, teryahu-yahu, terloncat-loncat dia 1 juta. Suami saya kerja 10 bulan ini, 10 bulan, 300 hari baru dapat 1 juta. Pastornya itu adalah part time teacher, gaji dia 100.000 sebulan. 5 hari seminggu dia mengajar, 28 ringgit lebih, 100.000. So gaji dia itu 300.000 karena dia sudah dapat promotion dan seterusnya, 88 ringgit sebulan. So macam mana nak hidupkan keluarga, nak makan dan seterusnya. Dan kemudian SKF memberi sumbangan daripada dana gereja. Sister Stefani dengan husbandnya pula hantar lagi uang pribadi. Dan kali kedua SKF, entah kaya betul gereja ini, 1 juta lagi dibaginya. So anak baby Paulus itu sudah dilahirkan pada 3 hari bulan Januari. Namanya Ezra, laki-laki, Ezra Paulus Tommy Pasaribu. 4 sebutan namanya. Kata saya jangan pakai Tommy lagi, terlalu panjang nama orang, biasa-biasa 3. Dia kata sebab Pastor Tommy banyak sekali menyumbang dengan kami, sampai 31 juta kalau saya hitung semua. Waduh, kayanya aku. 30 juta aku bagi dengan orang, ambil sana sikit, sini sikit, uang sendiri sikit dan seterusnya. Saudara-saudara, pada tajuk saya pada pagi hari ini adalah tentang bersyukur. Kita orang Kristen sangat-sangat susah bersyukur, ataupun sering sekali kita bersyukur main-main, tidak bersungguh-sungguh. Syukur hanya di mulut tetapi tidak di hati. Tajuk saya akan mulai dengan bersyukur dan akan tamat dengan iri hati. 2 perkara ini adalah sesuatu yang daripada hati kita. Saudara-saudaraku, kata orang, kalau orang itu biarpun dia tidak cantik di muka tapi cantik di hati, ambillah dia. Jadikanlah dia menantu. Syukur aku ada 4 menantu, cantik di muka, cantik di hati. Nah, saudara-saudaraku, ada orang yang cantik di luarnya tetapi di dalamnya tidak. Ada orang yang ucap syukur tetapi kehidupan perbuatannya tidak ada kesyukuran. Bersyukur ini adalah upama seperti anak kunci yang boleh membukakan padlock, yang boleh membukakan lock doors. Syukur ini di atas perasaan syukur ini, saudara-saudaraku, segala kemahuan kita, segala keperluan kita boleh sampai ke hadirat Tuhan. Tanpa syukur dia akan melayang-layang separuh jalan. Saudara-saudaraku, kita mulai pembacaan beberapa ayat di dalam Alkitab tentang kesyukuran. Dan kepada yang sekejap-sekejap kalau nak bangun, nak pergi ke tandas waktu saya khotbah, silakan.
Sebab saya paham kadang-kadang kalau kita ini tertahan-tahan nak ketawa, nanti terkemeh dalam semua. Efesus pasal yang kelima, Efesus pasal yang kelima ayat yang ke-20. Sesiapa yang ambil nota, sesiapa yang ada tulis-tulis di Alkitabnya, gariskan dua perkataan yang penting di dalam buku Efesus pasal 5 ayat 20. Ucaplah syukur sentiasa. Sentiasa, bila-bila masa. Bukan hanya kejadian tertentu saja kita harus bersyukur. Ucaplah syukur sentiasa atas segala sesuatu, semua perkara, baik buruknya. Bersyukurlah di dalam nama Tuhan kita Yesus Kristus kepada Allah Bapa kita. So kita harus sentiasa bersyukur, sentiasa di dalam semua keadaan. Kita bukan hanya bersyukur apabila kita ketemu uang 100 ringgit di lantai. Pijak, tengok ke kiri ke kanan, atas ke bawah, tak ada orang yang tengok, tunduk, ambil, masuk gojek. Syukur aku jumpa duit 100. Kemudian jalan beberapa belas langkah nak pergi ke kereta, selok-selok gojek kita, kunci keretanya ada, tetapi walletnya tak ada. Beg duit jatuh. Dalam beg aku ada 200. Boleh bersyukur duit hilang 200, tadi baru jumpa 100. Yang pertama boleh kita syukur jumpa duit orang. Beg kita sendiri terjatuh sebab minum kopi tadi, begaul-begaul, dia tarik, wallet jatuh, So dalam keadaan menguntungkan, kita selalunya boleh bersyukur. Yang merugikan, yang menyusahkan sedikit kononnya tidak boleh bersyukur. Bersyukur kalau dompet itu hilang ataupun misplaced, supaya nanti malam anak kita yang bujang itu tak tambah dosanya. Ada di dalam rumah penyeluk saku, ibu-ibu bila ujung bulan selalu operasi, cek semua beg duit, semua akaun suami, tambah dosa. So, saudara-saudaraku, Alkitab mengajar kepada kita bahwa di dalam segala sesuatu, baik buruk, cerah gelapnya, kita harus sentiasa bersyukur. Memang nampak pada awalnya keadaan itu menyusahkan, menjelekkan, merugikan, tetapi kalau kita percaya hidup kita ini daripada lahir sampai ke kita daripada keluar daripada pintu rahim, dilahirkan sampai kita masuk ke pintu lubang kubur, berada di dalam tangan Tuhan, serah ke dalam tangan Tuhan sentiasa, maka Tuhan itu sentiasa baik. Tuhan Yesus tidak pernah berubah. Kalau kita percaya, kalau waktu kita menyerahkan hidup kita ke dalam tangan Tuhan itu, saudara-saudaraku, kita percaya Tuhan itu yang baik itu, maka segala sesuatu yang terjadi di dalam kehidupan kita itu adalah baik. So pada pagi hari ini mari kita belajar bersyukur. Mari kita belajar gunakan syukur itu sebagai kunci untuk buka padlock, untuk buka close doors, supaya segala berkat, rahmat, damai sejahtera boleh mengalir, boleh overflow,
bukan hanya setitik sekali sekala. Saudara-saudaraku, ayat yang kedua yang kita mau baca 1 Tesalonika, 1 Thessalonian pasal yang ke-8 ayat yang ke-18. 1 Tesalonika pasal yang ke-5 ayat yang ke-18, mengucap syukurlah di dalam segala hal. Segala hal. Sebab itulah yang dikehendaki Allah di dalam Yesus Kristus bagimu. Di dalam semua perkara ucaplah syukur, sebab itu adalah kehendak Tuhan Yesus Kristus di dalam kehidupanmu. Saudara-saudaraku, ada seorang penginjil yang pergi menginjil, meneruskan pekerjaan Santi Thomas yang tak percaya Yesus sudah bangkit itu. Aku tak percaya kecuali aku melihat sendiri paku di tangannya. Nah, kemudian si Rasul Filipus ini sesudah Yesus mati, dia pergi ke India. Dia menginjil di India. Nah, kemudian ada muridnya yang bernama seorang evangelis yang nama Sadhu Sundar Singh. Kalau kita pernah baca buku yang tahun 50-an ya, religious book tahun 50-an, early 60s itu banyak nama-nama penginjil-penginjil hebat zaman dulu. So, satu evangelis Sadhu Sundar Singh ini di dalam suatu perjalanan ke suatu tribe, ke suatu suku bangsa untuk pergi menginjil. Dan di dalam perjalanannya itu dia dirompak. Dia dirompak oleh perompak. Aduh, kalau di dalam keadaan kena rompak begitu, aku balik memang aku ngomel. Tuhan, aku dalam perjalanan melayani Engkau, kenapa aku harus merompak? Aku bukan mau bersyukur. Tetapi Sadhu Sundar Singh ini balik ke rumah, dia sudah dirompak. Di balik rumah dicari mana dari aku. Ditulis 3 perkara di dalam diarinya. Tuhan, aku bersyukur sangat-sangat hari ini karena aku dirompak. Ditulis dalam diarinya, dibaca. Aku dirompak hanya sedikit. Uang yang banyak simpan di rumah. Dia bersyukur dia dirompak hanya sedikit. Dan baris yang kedua dia tulis, Tuhan, terima kasih banyak-banyak. Bersyukur aku. Hanya duit aku dirompak, bukan nyawaku. Poin nomor 2. Dan nomor 3, dia tulis, terima kasih, syukur Tuhan. Aku dirompak hari ini, tetapi aku tak merompak siapa-siapa pun. Nah, saudara-saudaraku, ini adalah ucapan syukur yang benar-benar daripada hati seseorang. Kadang-kadang kita ini syukur itu kita main-main aja, tambah ayat aja. Syukur pastor boleh datang hari ini. Syukur pastor lupa gereja kami, tapi Stephanie susah payah pergi ambil tadi. Kita syukur ini kita buat tambah-tambah sambung ayat. There is no real value from our hearts. Nah, saudara-saudaraku, kalau sudah evangelis Sundar Singh ini ada caranya tersendiri, sebab-sebab yang begitu banyak poin dia bersyukur kepada Tuhan. Kita pun di dalam kehidupan kita ada waktu-waktunya kita lupa ataupun kita lalai untuk bersyukur kepada Tuhan. Di dalam perkataan keadaan bersyukur ini, saya ada 3 tips untuk diperhatikan. Pertama, kita harus percaya
bahwasa hidup kita waktu kita mulai bertobat itu kita sudah serahkan ke dalam tangan Tuhan. Dan Tuhan yang kita serahkan kehidupan kita ini adalah Tuhan yang Maha Kasih. Dan Dia mengasihi kita teramat-amat sangat. Sampai Tuhan Yesus mengasihi kita sampai Dia berikan nyawanya. Lunas, paid, semua kesilapan, kesalahan kita yang dahulu, sekarang, dan yang akan kita lakukan seterusnya sedar tidak sedarnya. Tuhan Yesus Kristus bayar lunas, penuh, supaya kita jamin, guarantee masuk dalam kerajaannya. Saya sangat-sangat senang dengan YouTube Pastor Miller yang terbaru yang saya lihat, Kerajaan Allah dan Roh Kudus. Di dalam pengajarannya memang up to date, Januari 2022. Up to date tuh. Bukan lagi BC, before Christ. Before Christ, zaman Allah Bapa, dispensation of time zaman Allah Bapa, tak ada orang panggil apa nih Tuhan Yahweh itu Yesus, Yesus, Tuhan Roh Kudus, tak ada. Itu dispensation of time, semuanya panggil Tuhan itu Yahweh. Orang Yahudi tidak berani panggil nama Tuhan YHWH. Dan zaman kita ini kita panggil Tuhan itu Allah Bapa. Bukan Allah Anak, bukan Allah Roh Kudus. Ya tak kenal orang zaman dulu. Zaman kita ini aja kita kenal. Zaman Bapa, zaman Anak, zaman Roh Kudus ya. Zaman dulu tidak, dia cuma kenal Tuhan YHWH, itu aja. Nak sebut nama Tuhan tak boleh. Aku ada Facebook friends, kawan aku orang Yahudi, dia tak boleh tulis G-O-D, G-D, G_D, dia tulis. Dia tak boleh G-O-D, God tak boleh. Tak boleh sebut nama Tuhan. Orang Yahudi, orang Israel begitu berpegang sangat-sangat. So, apabila Tuhan Yesus hadir pada hari Christmas itu, barulah ada Allah Anak. Bila sampai waktunya, baru Dia masuk kepada Allah, akulah Dia. I am He. So, zaman itu, zaman Anak. Tak ada lagi orang panggil Tuhan pada waktu Allah Bapa, tak ada lagi. Datang murid, Tuhan Yesus ada 5.000 orang nih. 5.000 nih, kita ada sedikit ikan dan roti aja Tuhan. Nak buat macam mana nih? Suruh mereka balik lah. Pergi cari makanan di kampung-kampung lah. Tuhan bagaimana ini Tuhan? So Tuhan Yesus, dispensation of time, God the Son. Apabila Yesus sudah mati, 8 hari kemudian, 8 days later, Dia sudah mati. Semua murid-murid ada meeting di dalam bilik terkunci sebab takut. Musuh banyak pada waktu itu. Siapa jadi Kristen, pengikut Kristus akan dibunuh. Paulus tangkap banyak orang. Di Yerusalem pula siapa yang menjadi orang Kristen akan dianiaya, akan dikucilkan dan sebagainya. Mereka ada private meeting di dalam bilik yang terkunci 8 hari sesudah Yesus mati. Yesus datang. Tak bawa, tak ada kunci, tak main ketuk-ketuk pun. Terus masuk ke dalam. Dan di situ Yesus memberi damai kepada mereka. Disitulah orang Roman Katolik mengambil inisiatif
ada apa-apa upacara jumpa kawan, damai Kristus lagi doingan. Aku pandai lah bahasa tu, bini aku orang tu. Bahasa Iban pun aku pandai, aku belajar bahasa Iban juga. Dulu aku datang nak menginjil, nak berkawan dengan orang Iban, bahasa Iban pun aku pandai, nanti aku beritahu. Nah, saudara-saudaraku, makanya Yesus datang kepada mereka. Yesus menghembuskan Roh Kudus ke atas mereka. Itu God the Son, God the Father, God the Holy Spirit. Yesus tidak lagi manusia di bumi ini, dia juga tidak maya, sebab dia hidup, ya. Yesus 100% manusia, 100% Tuhan. Yang ada pada waktu itu hanya Yesus Tuhan. Yesus manusia, sudah mati, sudah bangkit, tetapi tidak ada mayat Yesus, ya, oke? So dia datang, terimalah Roh Kudus. Dia menghembuskan Roh Kudus ke atas rasul-rasul. So pada hari Pentikostal baru ada datang Roh Kudus secara rasmi kepada umum. Bagi rasul-rasul is nothing new. I experienced it before. Saya tahu, saya sudah mengalaminya. So pada hari Pentikostal 3.000 orang menerima Roh Kudus dan mulailah era zaman Roh Kudus. So that explain God the Father, Son, and the Holy Spirit secara ringkasnya. Nah, seterusnya saudara-saudaraku, kita harus percaya bahwa kita serah hidup kita ke dalam tangan Tuhan yang maha berkuasa, Tuhan yang maha pengasih. Maka kita tidak perlu ragu-ragu lagi to whom we surrendered our life. Di dalam buku Yeremia pasal 29, Yeremia pasal 29 ayat yang 11. Yeremia 29 ayat yang ke-11. Sebab aku mengetahui rancangan-rancangan apa yang ada padaku mengenai kamu, kata Tuhan. Demikianlah firman Tuhan, yaitu rancangan-rancangan damai sejahtera dan bukan rencana kecelakaan, untuk memberitakan kepadamu hari depan yang penuh harapan. Bila kita menyerahkan hidup kita ke dalam tangan Tuhan tanpa syarat, tanpa take lead, pinjam, Tuhan pinjam dulu nyawa yang aku serah kepada kamu, aku nak enjoy gawai dulu. Rumah panjang kami ada makan minum, aku pinjam dulu Tuhan. Yang aku dah bagi dengan kau, aku pinjam dulu. Pinjamlah kau sebentar, satu malam gawai boleh pusing kau, boleh tumbang-tumbang muntah-muntah kau, boleh buat sesuatu perkara yang orang tidak akan lupa. Orang mabuk lupa apa dia buat, tapi apa yang dia buat orang lain tidak akan lupa. Nah, saudara-saudaraku, kalau kita menyerahkan hidup kita ke dalam tangan Tuhan, Tuhan akan merencanakan damai sejahtera dan kehidupan yang penuh harapan. Dan buku Roma pasal yang ke-8 ayat yang ke-28, Roma pasal yang ke-8 ayat yang ke-28, sekarang kita tahu bahwa Allah turut bekerja sama di dalam segala sesuatu untuk mendatangkan kebaikan kepada orang yang mengasihinya. Kebaikan kepada orang yang mengasihinya dan yang terpanggil sesuai dengan rencana Tuhan. Di dalam semua orang, Tuhan bekerja sama.
God is the person who lead and decide. Semua segala sesuatu terjadi untuk kebaikan. Kalau Tuhan yang mengendalikan kehidupan semua orang baik dan jahat, bagaimana dengan kehidupan orang jahat? Apakah Tuhan ada campur tangan di dalam kehidupan orang seperti Judas? Ada. Apakah Tuhan tahu bahwa Judas itu akan dilahirkan, akan dibesarkan, akan berpura-pura bertahun-tahun menjadi rasul? Yes, dia tahu. Apakah Tuhan tahu bahwa Judas akan menjualkan Yesus? Dia tahu. Last moment waktu makan aja, berebut lauk sampai tangannya eksiden di pinggang. Karena sengautnya nak pergi close deal. Tuhan tahu. Kenapa Tuhan tidak memberhentikan dia? Tuhan tidak memaksa sesiapa. Tuhan boleh buat dia tumbang terselio kaki, jatuh sampai habis giginya rongak. Boleh Tuhan buat. Tak jadi pergi, tak jadi close deal today. Excuse me, deal call off. Tak jadi. Boleh Tuhan buat, tetapi Tuhan tidak. Sebab Tuhan memberi kebebasan. Untuk orang yang mengasihi dia, untuk kebaikan. Untuk orang yang tidak mengasihi kan, terserah kau lah. Bahasa senangnya. Judas mau begitu. Mau jual tetapi duit kasih balik. Orang tak mau terima. Pergi buang-buang. Tanah itu dibeli tanah tempat mengubur orang-orang asing. Kalau saya pergi Jerusalem, saya mati di situlah kubur priaku. Dengan duit Judas itu. Nah, saudara-saudaraku, Tuhan tahu segala sesuatu. Kalau saudara-saudara ada menantu 4 macam saya, ya terserah. Yang nomor 1 Iban, yes, the best. Dari betul. Yang nomor 2 Iban juga daripada si Mujang. Tak tahu nak kasih nomor. Dan kemudian ada lagi yang nomor 3, ya Bidayu, ya oke. Ada lagi Pisaya, mak dia istri saya suka. Kalau datang yang satu ini, kalau waktu dia nak balik, kita tunggu aja. Dalam sink habis dicucinya. Lantai-lantai bekas anak dia main pilo lah, toy dia sekutip, simpan dulu semuanya. Sampai dia nak balik, last sekali curtain di tingkap tu ditarik-tariknya supaya lurusnya. Stafnya seorang ini ya memang teliti sangat-sangat. Kalau datang yang pertama itu, menantu Iban yang pertama itu, siaplah kau. 3 hari tak payah masak. Dia masak banyak-banyak. Dan dia buka iceberg. Aku dia bawa sendiri. 3 hari kalau dia balik, dia datang tuh tak kena masak lah. Aku paling suka kari overnight, kari akan jadi sedap. Dia jago masak kari. Dan dia kerja di pejabat pemerintah. Dia ada duit, good incomes. So saudara-saudaraku, Tuhan memberi yang terbaik. Sebab anak aku laki-laki semua. Tuhan tak bagi anak perempuan. Sebab kalau bagi anak perempuan tak tahu macam mana ya. I am not very good with taking care of children. Saya kasar dan very strict, very straightforward. Bila kau nak kahwin, cakap dengan mak kau. Belajar dengan mak kau. Mak dia pandai bila nak kahwin cari perempuan yang macam ni. Sebab dia perempuan. Dia ajar anak aku belajar dengan mak dia dapat yang bagus. Kalau belajar dengan aku, siap lah. Kau cari yang muka cantik-cantik. Habis duit kau beli make up. Kau cari yang ada 10 warna ni kuku dia. Cantik tu. Habislah. Aku tak kerti. Aku tak kerti, so they learn from the mother.
Makanya apabila anak kita sudah datang dekat-dekat dan tahun gatal dia itu bahasa kasar. Tahun-tahun dia sudah mulai bercinta, sudah ada nafsu untuk menikah itu. Tahun-tahun itulah you take care of them. Dan jangan terlalu bagi dia kebebasan untuk belajar things outside. Daripada Facebook lah, WhatsApp lah semua. Kalau Facebook, WhatsApp lah semua, Instagram ini 100 orang bagi 100 pandangan. Pakai saja apa ini religious value. Saya banyak diundang, disuruh, diminta untuk acara-acara nikah, acara tunang, menikah dan seterusnya. So sebagai seorang pastor, kita harus berbicara tentang apa ini orang bertunang dan sebagainya. Saya dengar banyak sekali cara-cara ucapan. Minta maaf, suku kami, adat kami macam ni, anak kami tidak seberapa, cantik pun tidak, jelek pun tidak. Kami orang kampung, tak berapa jauh dari bandar, tak jauh sangat dengan rumah panjang, hutan. Cerita apa-apa benda ini orang nak bertunang. Bila orang nak bertunang, kamu boleh bertunang, boleh kahwin, tetapi harus mati dulu. Hah? Mati dulu, pastor? Iya. Sebab orang dah kahwin seminggu, ada yang mulai bergaduh. Sebulan kahwin, 4 kali bergaduh. Sebab dia miss 4 weekend, happy hour dia. Kena mati bujang dulu baru boleh kahwin. Supaya bujangnya tak ada. I'm married man now. No more apa ini happy hour, Saturday night people. Tak ada lagi. So aja betul-betul. Cara dia berkeluarga dan seterusnya. Nah saudara-saudaraku, kita kembali tentang kesyukuran ini. Kadang-kadang kejadian-kejadian yang menyusahkan di dalam hidup kita, kita tidak mengerti why it happens. Tetapi kalau kita percaya bahwa kita berada di dalam tangan Tuhan yang merencanakan damai sejahtera dan kebaikan kepada kita, kita tidak akan mengomel. Kita akan sentiasa bersyukur. Ada satu orang very young, handsome young man nama Joseph. Anak bungsu kepada satu keluarga yang yang berada. Joseph ini very handsome. Selalu orang kata, aduh handsome kamu macam Joseph. So Joseph ini anak bungsu, anak kesayangan keluarganya. So dia ini, kerana dia ini disayangi oleh orang tuanya, dan dia ini orang yang lebih cantik daripada adik-beradik, lebih handsome daripada adik-beradik yang lain, maka dia diiri hati, dicemburu oleh abang-abangnya. Si Ken pun cemburu juga dengan si Abel sampai dibunuh adiknya, iri hati ya. I talk about it at the end. So saudara-saudaraku, kerana iri hati abang-abangnya, kerana dia berjaya, kerana dia itu disayangi, maka dia ditangkap oleh abangnya, dimasukkan di dalam perigi buta. Perigi tak ada yang jelek ya, tapi ini namanya perigi buta, berarti perigi yang tak ada air. Bukan perigi ini ada jenis yang ada mata, ada yang tak ada mata. Perigi yang tak ada air diambil, dimasukkan di dalam perigi yang tidak ada air, supaya dia tidak pulang-pulang lagi, dia tidak boleh keluar lagi. Dan mereka ambil pakaiannya, jubahnya, disapu dengan darah binatang, dan beritahu bapaknya, Pak, adik kita sudah dimakan oleh singa beruang, binatang liar. Ini buktinya. So bapaknya menangis kerana anak bungsu, anak kesayangannya itu sudah mati. Dia percaya begitu. Tetapi di dalam hatinya, kerana dia ini orang beragama, masih ada suatu kepercayaan. Seperti orang-orang tua, aku tak percaya anak aku mati. Aku tak percaya dia mati.
Tuhan, daripada anakku mati, kenapa tak ambil aku yang ganti tempat dia? We cannot sweet talk God, we cannot bargain with God. So saudara-saudaraku, dimasukkan di dalam perigi, dikeluarkan dari perigi, dijual. Jual pula under price. Murah. Dijualnya, aduh, orang handsome begitu, orang yang kulit mulus begitu, dijualnya harga kulit ken. Under price. Kasihan budak ini. So dia menjadi hamba. Dijual menjadi hamba kepada orang asing. Orang asing pula tidak panggil nama-nama dia. Yosef tidak. Hey, budak. Kalau kita budak, bahasa Malaysia budak itu orang kecil ya. Kalau Indon kasar tu panggil budak. Budak tu hamba. Budak. Tak boleh tu. Kasar tu. Pandang rendah sangat-sangat tu hamba tu. Kalau kita di sini kuli batak. Kalau ke sana tak boleh Jangan semacam itu. Kalau kamu pergi ke Danau Toba, kuli batak. Jangan kau, tak balik kau. Aku selalu di sana, aku sekolah Alkitab di sana, aku tahu tradisi mereka ya. So dia dijual, dijadikan hamba. Joseph ini sentiasa orang yang percaya, orang yang sentiasa bersyukur. Pintu mana saja dia sampai, pintu mana saja dia pergi, syukurnya itu terus buka kuncinya. Jadi kuli, jadi kepala kuli, jadi mandor. Udah jadi mandor, jadi supervisor. Sudah supervisor, jadi superintendent. Sesudah superintendent, general manager. Sesudah general manager, prime minister. Kalau di Singapura, saya headquarters saya dulu di Singapura, headquarters religious organisasi agama saya ya. So, kalau di Singapura, saudara-saudaraku, orang sebutan maksud panggilan dia lain. Kalau di Singapura orang panggil Perdana Menteri ya. Tapi di Malaysia orang panggil Perdana Menteri. Di Singapura orang panggil pencuri. Itu lainnya beda. So di dalam culture kita, di dalam pahaman bahasa kita tentang kehidupan kekeluargaan Santi Joseph ini, kalau kita tidak mempelajari, kita tidak meresap tradisi budaya itu ya, Perdana Menteri pencuri itu ya, kita tidak boleh mengerti ya. So mereka ini, si Santi Joseph ini sentiasa menyerahkan hidupnya di dalam tangan Tuhan. Sampai di mana? Sampai di satu ketika, karena sikap bersyukurnya itu, sikap hidupnya, religious life-nya itu, jadi pintu demi pintu terbuka. Pendekkan cerita, dia menjadi orang yang tertinggi sekali. Pemerintah, Perdana Menteri. Nah, jadi raja tak boleh lah, negeri orang ya. So, saudara-saudaraku, makanya sikap bersyukur itu always be at our best itu. Seperti Yosef ini, maka kita akan sentiasa diberkati. Kita tidak sampai ke certain stage of life, kita akan merasa terlalu berat, terlalu beban. Mungkin pada waktu kecilnya kita sudah terasa beban. Aduh, pastor, susah aku zaman dulu orang kampung. Aku daripada dunia pertama aku sudah susah. Mak aku orang kampung. Buat bendang, tanam padi sendiri, aku ngandung 9 bulan dalam perut. Aduh, susahnya aku.
Duduk di dalam perut mak aku dalam dunia kandungan itu, mak aku sekejap bangun, sekejap tunduk dekat tanam padi, udah ambil apa ni, buah sagu segalanya. Aku tergoyang-goyang pasal dalam perut dunia kandungan aku tak selesa langsung. Pasal semua orang datang daripada 3 dunia. Dunia pertama, dunia kandungan. Ada orang keluar daripada kilang dekat sini, keluar di kilang, tak ada kan? Semua daripada dunia kandungan. Dunia kedua kita, dunia sekarang ini, alam nyata. Di alam nyata inilah kita sedang memilih jalan untuk sampai ke mana. Kita sedang di dalam perjalanan untuk sampai ke mana? Sampai ke surga atau sampai ke neraka. Kita sedang go off-road on the left ataupun kita go on the right all the way. Bahaya kalau off-road on the left tu. Sebelah kiri itu bahaya. Nanti penghujungnya saya tutup tentang soal iri hati dan tentang kiri dan kanan. Nah, saudara-saudaraku, kita sentiasa harus hidup menyerah di dalam tangan Tuhan yang maha mengasihi, yang merancang kebaikan dan damai sejahtera kepada kita. Supaya kita penghujungnya kita akan sebaik the handsome boy tadi, si Joseph. Dan saudara-saudaraku, seterusnya tip yang kedua, kita harus sentiasa bandingkan dengan perkara yang lebih buruk. Biar apa saja terjadi di dalam kehidupan kita, kita harus tetap bersyukur dan bandingkan dengan kemungkinan kejadian yang lebih buruk. Kalau ada di antara kita atau anak-anak kita, saudara mara kita, orang yang dekat, orang yang kita sayangi, aksiden contohnya, patah kakinya, boleh kita bersyukur. Saudara mara ataupun anak kita patah kakinya, payah mau bersyukur. Tapi bersyukurlah kalau kita lihat mungkin ada kejadian yang lebih teruk daripada situ. Bersyukur Tuhan, hanya 1 kaki yang patah. Kalau 2 patah kan aduh. Bersyukur 1 kaki patah bawah, patah atas, bersyukurlah. 1 aja, kalau 2 kan lagi teruk. Nah, seandainya kalau 2 patah, aksiden, bersyukur. Hanya kaki yang patah, tangan tidak. Seandainya kaki 2, tangan 2 patah juga, bersyukur pastor, leher tak patah. So, bersyukur di dalam segala sesuatu, sebab Tuhan tahu segala yang terjadi itu, sekiranya dia di dalam tangan Tuhan, dia akan jadi yang terbaik. Kadang-kadang Tuhan cooperate, Tuhan bekerja sama untuk menampakkan sesuatu kejadian di dalam kehidupan kita itu susah, merugikan. Tetapi Tuhan ada tujuannya. Satu pagi bangun satu orang pekerja blue collar, orang bekerja yang kola putih ya, kerja pakai tulis-tulis tu, manajemen punya orang ya. Sekali dia bangun, dia tengok di jam dinding, aduh dah lama aku pergi kerja ni, kenapa hari ini alarm tak bunyi? Alarmnya bateri dah mati semalam. Kemudian dia bergegah mandi macam aku tadi. Aku dah 2 tahun lebih ini ya, sudah tidak keluar rumah, sudah tidak go to the crowded place. Saya hidup memang disiplin betul-betul, tidak pergi tempat orang ramai. So tidak keluar berkhotbah. Auckland, New Zealand tunggu dulu. This is musim COVID, aku tak boleh datang.
But Assembly of God, tunggu dulu, Australia, saya tak boleh datang. Ini musim COVID. Jakarta, Pak Pendeta Simon, tunggu dulu. Saya nggak mau datang. Ini musim COVID, nggak mau saya kena penyakit mati. Aduh, Pak Tommy datanglah, ada lama tidak datang nih. Rindu kami katanya. Kemudian sahabat saya yang daripada Bangka Belitung, bro, dia panggil aku bro. Bro, datanglah bro, cepatlah, dah bisa nih. Classmate ya, sama-sama sekolah Alkitab tahun 78. Very senior pastor. So saudara-saudaraku, nampak kejadian pada satu orang ini bangun pagi sudah terlambat, alarm tidak berbunyi, bateri kebetulan mati last night, dan dia ada important meeting in office hari itu. Aduh, this is a bad day. Turun ke bawah nak breakfast, bini dia pula lambat masak breakfast. Sebab stove dia, dapur dia tu sebelah tak nyala. Pakai sebelah aja bakar roti, sebelah nak goreng telur, macam mana lagi, kena tunggu. So jadi lambat. Dia duduk dekat situ sebab tradisi dia makan dulu dengan bini pagi-pagi. Bini dia hantar ke pintu, angkat bagnya, goodbye honey, goodbye darling, please come back safe, anything like that. Dia tradisi dia. So dia tunggu, saudara-saudaraku, lambat hari itu, ngomel-ngomel masuk nak pergi kerja. Aduh, it is late, it is a bad day, katanya. Pada 9 hari bulan 11 kejadian ini di New York. Kemudian dia pun masuk dalam kereta, bergegas masuk dalam kereta. Masukkan kunci, tak bunyi. Biasa bunyi nyau. Ini tak bunyi. Oke. Aduh, battery flat. This is really bad day. Bateri keretanya flat. Sebab semalam anaknya pinjam pergi dinner di rumah kawan. Balik tap dia lupa tutup. Headlight dia tu, dim light dia tak tutup, habis bateri. Bapak dia, oke. Kereta tak boleh start, kena cari orang, kena pinjam bateri. Aduh, bad day. Tunggu orang datang bawa charger dan seterusnya, jumper kabel seterusnya. Dia datang, dah boleh start kereta, dah lambat aku ni, dah lambat. So dia bawa keretanya di dalam perjalanan pergi ke pejabatnya, Putra World Trade Center. Di dalam perjalanan di highway-nya dia jalan terus. Di dalam perjalanan itu dia lihat kiri. Dia lihat ke kiri, dia lihat ke kanan. Aduh, di kanan ada homeless. Ada orang miskin yang tidak ada rumah di sebelah sana. Jauh seberang jalan di sana, di other side of the street. Ya. Sebab dia ini sentiasa hati religious, hati membantu. Tak boleh kalau aku tidak pergi menolong, memberi hot meal kepada the homeless yang sudah satu malam tidur di jalan itu. So dia jalan jauh, jumpa traffic light, U-turn balik lagi, baru bagi dia punya breakfast yang bini dia bagi tadi sebab tak ada kedai nak beli. You can have my breakfast for your meal today. Dia sedekahkan makanan siangnya itu, lunch dia, packing bini dia buat setiap hari itu kepada orang yang tak ada rumah, the homeless. You may have my lunch for your meal today. Orang tu, who are you? Budak tu kata dengan mak dia, this is God, mommy. How do you know God? I pray that God will send us food. God came to send food, kata. Budak tu kata, Tuhan ni. Aku berdoa Tuhan hantar makanan ini, Tuhan hantar makanan.
dengan mari. So this mother and a child yang homeless ini terima makanannya. Dia pun masuk dalam kereta ini, jalan jauh lagi baru jumpa traffic light, baru U-turn. Sampai ke pejabat. Sampai ke pejabat, it is late. Punch card sudah late. Ngomel-ngomel dia, Tuhan, what a bad day, what a bad day. Sampai di situ karena dia lambat, pusing-pusing cari parking, pusing semua parking tak ada, penuh semua. Sebab dia lambat. Coba pergi Sarawak General Hospital. Biasalah tuh. Tak ada parking. Pusing tak ada parking. Jauh dia pergi ke hujung pagar. Bangunan-bangunan kerajaan ada tempat parking, jauh tuh. Jauh dia pergi baru jumpa tempat parking. Tuhan ngomel lagi. Tuhan, tengoklah. All bad things happen to me today. Tempat parking dekat, ada yang jauh sana, yang underground semua sudah penuh, tak boleh masuk semua. Yang di luar dekat-dekat semua sudah penuh. Jauh dia pergi tempat parking. Kemudian berjalan kaki pula beberapa minit baru sampai ke pejabatnya. I am dead meat today. I am very, very late. Nevertheless, thank God. Bersyukur Tuhan. Keluar daripada pintu keretanya, dia tutup pintu keretanya. Bunyi pejabatnya, bangunannya. Wih, belun langgar. Pejabat aku tu. Belun langgar pejabat dia. Apa terbang? Langgar pejabat Putra Work Center. Meletup. Apinya sah. Kalau dia dapat parking kawasan bangunan itu, habis kereta dia. Kerana dia tak dapat parking dekat tu, dia parking jauh. Selamat keretanya daripada pericikan api meletup kapal terbang tu. Kemudian bangunan itu pula meletup. Batu bata cerminnya berteburai semua. Kalau dia dapat parking dekat, habis kereta. Dia parking jauh, selamat kereta. Kemudian tidak lama datang lagi satu lagi kapal terbang. Tidak lama, keretanya cuma kena debu sikit saja, tak ada kerosakan. Dia selamat. Kawan-kawannya, superiornya itu yang sudah datang on time untuk meeting musyawarah besar-besaran di pejabatnya, semuanya parai. Kobos. Dia kerana hidupnya di dalam tangan Tuhan, sentiasa dipimpin oleh Tuhan, dia selamat. Beberapa bulan kemudian pejabatnya reorganize balik departmentnya. Manager tak ada, mati manager. Dia jadi manager. Dia angkat. Saudara-saudaraku, kalau kita serah hidup kita bulat-bulat di dalam tangan Tuhan, tanpa syarat dan sentiasa bersyukur dan berterima kasih di dalam segala sesuatu, biarpun keluar daripada perigi buta, kesyukuran kita buka pintu, kita boleh jadi kuli. Sesudah kita menjadi kuli, dengan sikap syukur kita berterima kasih, menyerah di dalam tangan Tuhan, buka lagi pintu, kita jadi ketua kuli, kita jadi mandor. Sesudah jadi mandur, mandur, jadi kita apabila kunci kesyukuran kita terbuka lagi, kita akan jadi manager. Sesudah itu kita jadi superintendent, jadi general manager dan seterusnya. Si susah nih tadi buka office-nya tak ada manajer, dia jadi manajer. Kerana dia hidup di dalam kesyukuran, di dalam segala menyerah kepada Tuhan. So kita harus sedar bahawa perkara nombor 2, kita harus sentiasa berbanding dengan perkara yang lebih buruk.
Kalau sesuatu yang buruk terjadi, kita bersyukur, kita memikirkan sesuatu yang lebih buruk lagi. Ada satu orang Kristen, tukang. Kalau tukang Kristen nih, kalau dia orang Kristen, kalau tukang di kampung, ya ambil dia jadi tukang. Itu bagus tuh. Dia tak curi, dia tak makan ular tuh. Dia tak makan ular tuh kalau tukang Kristen dia gaji hari itu ya. So ambil dia. So satu orang tukang ini sedang bekerja. Biasa kan tukang itu ada habitnya yang tertentu. Ada yang taruh pensel kat sini, pastor. Bila kerja ada pensel dia kat sini, kat telinga nih, jalan sana sini. Dia nak suka-suka apa-apa senang aja saya. Ada lagi yang asal dia bergerak aja mesti dia punya dia punya hammer dia tu mesti dia masukkan dalam sling bag dia, kocek dia tu. Dia panjat, dia pergi mana, dia benda pergi suka pintu pun dia bawa kukuh tu. So ada satu orang, satu tukang ini, dia kebiasaan dia bila dia paku-paku dinding itu dia biasa taruh di mulut gitu. Paku dia tu. So dia paku tap ya. Matthew mana? Matthew tu kontraktor, dia tahu kalau tap tu paku dua-dua tu ya. Kayu leng ke atas tu dua-dua. Kayu tidak keras, 4 kali dah masuk. Kalau buat lantai tu kena 5 kali atau 4 kali tu kayu keras, kayu 25 tebal tu ya. Aku pun bukan kontraktor ini. So satu tukang ni duk tap. Puji Tuhan ke atas sana. Aku tertelah. Syukur, puji Tuhan ke atas sana. Satu batang paku masuk dalam mulut tertelah. Coba kalau hammer ni masuk dalam mulut tadi. Nah, saya aku aja yang masuk. Syukur Tuhan. Kalau hammer yang masuk tadi ke paku. Nah, satu orang budak miskin, jual surat kabar, duduk di stesen minyak. Merasa dirinya, aduh kasihan aku ni masih umur 9 tahun. Anak orang miskin, harus tolong mak bapak cari duit. Jual surat kabar. Tengok ke bawah, aduh, tak ada kasut, tak ada selipar. Aduh, anak orang miskin kaki ayam. Aduh, susah. Dalam dia tengah merenung, ingatkan ke nasib dia, datang satu kereta mewah, masuk di stesen minyak. Dan tak buka pintu. Keluar drivernya. Bukan dia yang keluar, drivernya yang keluar. Isi minyak. Di dalam tu enak-enak. Duduk di dalam itu. Dia pun tengok, aduh alangkah baiknya kalau aku jadi seperti orang di dalam itu. Dalam dia duduk tengah duduk tepi toilet, duduk tengah berangan-rangan tu, pintu cermin kereta turun. Dia ingatkan perempuan itu di dalam kereta itu nak beli surat khabar. Berlari dia ke kereta itu. Ada orang nak beli surat khabar aku. Anak perempuan yang habis sebaya dengan dia tanya, bang, maukah kamu ganti tempat denganku? Kamu di sini, aku di situ. Aduh nyonya, aduh miss, di dalam itu enak, ada aircon. Pakaiannya cantik, kamu ini cantik orangnya. Eyeshadow kamu aja 2 gelombang, cantik kamu. Makeup pun. Ada eyeshadow gelombang 2, tak tahu ya. Aku buat aja. Cantik kau. Pakaian mahal, kau nak tukar dengan aku, anak orang miskin. Dan perempuan itu tak jawab apa-apa. Anak orang kaya di dalam itu tak jawab apa-apa. Buka pintu. Ready to ship place. Tak begitu buka pintu. Budak surat khabar itu tengok. Tak kejut.
pakajut dia. Bahasa apa tak tahu, Selakau orang kali ya. Pakajut dia. Tengok ya. Perempuan tuh daripada lutut sampai dekat antara pahanya itu kena potong. Kiri potong, kanan pun potong. Ada penyakit dulu ini budak ni. Tapi anak orang kaya pakai yang cantik di dalam kereta mewah. Dia pun budak ni, aduh, yang budak miskin jual surat kawan, tutup pintu kereta, lari jauh-jauh. Syukur Tuhan. Biarpun aku kaki ayam, tak pakai selipar, tak pakai kasut. Coba orang itu, kalau ada kasut selipar nak letak ke mana? Syukur Tuhan. So, saudara-saudaraku, di dalam keadaan bersyukur, di dalam keadaan miskin, susah begitu sekalipun, bila kita tahu bersyukur, saudara-saudaraku, maka kebaikan sentiasa terjadi. Dan tip yang nomor 3, hampir penghujungnya, tip yang ketiga, kita harus sentiasa lihat ke bawah. Baru kita boleh bersyukur. Ada istilah mengajar, jangan lihat ke bawah kecuali kamu bertujuan untuk angkat dan tolong orang itu. Itu satu ya. Tapi ini lain. Ini kita harus sentiasa lihat ke bawah supaya kita boleh bersyukur. Kalau kita melulu selalu aja tengok ke atas, payah. Tengok berada Matthew, wah, highlight, wow. Entah kalau dia masih pakai highlight, berapa tahun lah sekali aku jumpa dia pakai highlight, cantik. Aku tengok aku punya ada Mitsubishi Dion MPB. Terpaksa tu pakai MPB sebab selalu ada tamu 4-5 orang datang daripada luar negeri pergi ambil di airport sampai tamu tu jadi sadi. Ada selalu banyak tamu dulu daripada Jepun lah, daripada Finland lah, daripada India yang datang tak ramai itu, daripada Indonesia satu keluarga datang. Dia bawa bini dia bawa kakak dia, anak sulung dia bawa anak bungsu dia. Aduh, 5 orang terima tamu sampai berbelas hari. Kalau ada tamu takkan kita nak makan ikan gojeng aja kan? Kalau aku selalu tengok ke atas, tengok orang yang lebih maju, kita tidak akan dapat bersyukur. Sebab orang tu maju. Woi, orang itu gajinya ribu. Pegawai bank tu Stephanie dengan suaminya. Aku ni apalah. Polis tu los tu. Kalau kita tengok orang-orang yang tinggi, maka kita tidak boleh bersyukur. Saya akan kenal sama keluarga Stephanie Rose. Kemudian ada abangnya itu Josh, sudah dipanggil Tuhan. Kemudian ada yang selalu bagi aku duit juta-juta itu, Robin siapa? Johnson tu asal aku tulis salam aja dengan dia, selalu diantar awal Stephanie itu. Very good, generous person. Kemudian kakaknya Betty yang berada di Canada. So aku kenal A to Z keluarga dia daripada kecil. Nah, saudara-saudaraku, kalau kita melihat, selalu melihat ke atas, melihat kelebihan orang, kita tidak boleh bersyukur. Kita tengok orang ada kereta yang model baru-baru, aku Saga Iswara aja aku tuh. Kita tidak boleh bersyukur. Coba kita melihat ke bawah, Honda. Dah lengkap pula tu. Dah kapicai pula. Kan baru kita boleh bersyukur. Coba sekali-sekala lihat ke bawah. Biar kita ada yang sekecil mana, kita lihat ke bawah. Ada lagi yang lebih kecil, ada Honda. Aku Saga lah kau Honda. Honda pula kau kapicai. Baru kita boleh bersyukur.
Susah kita, ada lagi orang yang lainnya lebih susah. Makanya kalau kita selalu lihat ke bawah, maka kita boleh bersyukur. Kalau kita lihat ke atas, tak boleh. Kita akan menjadi iri hati. Kita akan menjadi seperti orang yang membunuh 25%, 25% penduduk dunia dibunuhnya. Namanya Cain. Dia bunuh Abel. Dulu ada 4 orang aja, Adam, Hawa, Cain, Abel, 4 orang aja. Dia bunuh satu kan 25%. Poor population dibunuhnya. Karena iri hati. Persembahan adiknya itu diterima oleh Tuhan. Persembahannya itu tidak diterima oleh Tuhan, maka dia iri hati. Iri hati ini bukan sesuatu yang baik. Di dalam Alkitab mengajar kepada kita iri hati ini sama buku Ayub pasal yang ke-5 ayat yang ke-25. Perjanjian Lama buku Ayub, dia mirip, dia sama, dia satu batch, dia satu kelas dengan Perjanjian Baru buku Matius tentang penghakiman terakhir itu ya, Matius pasal 25. So saya baca dulu ayat Ayub pasal 5 ayat yang kedua. Sesungguhnya orang bodoh dibunuh oleh sakit hatinya, dan orang bebal dimatikan oleh iri hatinya. Sakit hati dan iri hati sangat-sangat bahaya. Kita sakit hati dengan orang itu gatal di kulit pun tidak. Kita sampai nak tidur tak boleh. Orang sebelah rumah kita beli motosikal, beli kereta baru, brum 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 test engine. Kita pula yang terpekik-pekik di rumah. Bukannya sedap. Kita sendiri terpekik-pekik di rumah sendiri, orang beli kereta baru. Menunjuk-nunjuk. Tengok orang iri hati. Merah baju. Iri hati orang tak apa-apa, kita yang susah. Orang di sebelah rumah beli kipas yang ada lampu tu yang boleh ada speed 1, speed 2. Orang beli kipas di rumah sejuk-sejuk orang di rumah. Kita pula panas-panas di rumah. Di sebelah rumah. Itu iri hati. Tidak ada baiknya. Alkitab mengatakan orang iri hati ini adalah seperti orang yang bebal, orang yang bodoh. Dan buku Pengkhotbah pasal yang ke-10 mengatakan orang ini sedang menuju ke kirinya. Berhima menuju ke kanan, tetapi orang bodoh ke kiri. Orang kebodoh ini ke kiri. Di dalam Matius pasal yang ke-25 tentang penghakiman terakhir, di mana saudara semua dan saya harus hadir di situ. Tak boleh lewat-lewat di situ, tentang masuk surga aja, tak boleh. Kita harus hadir di situ, lulus di situ, baru boleh masuk ke surga. Pada dunia yang ketiga nanti. Dunia kedua ialah sekarang ini. Ada orang senang, ada orang susah, ada orang miskin, ada orang yang tidak. Dunia kedua kita ini, alam nyata ini. Ada satu alam lagi yang kita akan pergi, yaitu alam kekal. Semua babai kita semuanya sudah pergi. Orang-orang tua kita yang sudah meninggal sudah berada di sana, tetapi penghakiman akhirnya belum. Surga belum dibuka, cuma Firdaus aja. Yesus saja janji dengan orang disalib itu, hari ini engkau bersama dengan aku di Firdaus. Kau ikut aku sampai Firdaus, kau tunggu kat situ, aku masuk surga. Aku jumpa Bapa. Yang masuk surga belum. Sebab belum penghakiman terakhir. Penghakiman terakhir baru secara rasminya surga terbuka, baru semua Abraham masuk, anak-anak keturunannya masuk, orang-orang perjanjian lama masuk, orang perjanjian baru masuk, orang perjanjian terkini kita ini masuk baru. Nah, saudara-saudaraku, makanya
pada penghakiman terakhir itu sangat-sangat penting. Apa yang kita buat sekarang, kesempatan yang kita ada sekarang untuk merancang selangkah demi selangkah untuk menuju sampai ke kiri atau ke kanan, terserah kepada saudara dan saya. Tuhan memberi banyak kesempatan. Saudara mara kita ada banyak yang perlukan pertolongan. Pakaian-pakaian t-shirt anak-anak kita, pakaian anak-anak kita yang lama, kenapa dibuang di saku kaki bagi dengan orang-orang di kampung? Saudara mara kita yang di kampung ada gunanya. Mereka boleh puji Tuhan sampai ke hadirat Tuhan, aku dapat pakaian second hand. Mereka dapat 1 juta daripada SKF, puji Tuhannya bukan main. Ditambah 1 juta lagi, puji Tuhan, dapat berkat daripada SKF. Stefani lagi bagi, abangnya lagi bagi. Ya saya ini suka minta-minta, tetapi not for myself. Saya sudah ada anak sendiri, saya ada investment, saya ada property, Kalau saudara bagi, tulis. Nak bagi, tulis untuk apa? Saya banyak orang miskin in my hand. Tuhan sudah beri saya kesempatan untuk berjalan jauh. Saya ramai kawan miskin, saya ramai juga kawan berada. Kalau Pastor Mira ya nasib dia baik, duduk jadi pejabat dulu. Main sain-sain aja berpuluh tahun ya. Tak disuruhnya pergi tempat orang miskin. Tak makan 1 petang, datang-datang sampai ke rumah pastor dah tengah malam. Bertiup-tiup lagi 1 badan bau asap. Masak lauk dulu pastor baru kita makan malam. Anak dia 4 orang, suami istri dia jadi 6, 7 dengan aku. Masak Maggi mie 2 bungkus, telur sebiji. Ini lauknya. Nasinya itu ada rasanya keras, ada lembut, ada nasinya itu. Kalau kita nasi lemak keras-keras lah. Kalau chicken rice lembut-lembut lah. Dia nasi dia tuh dalam sesuap tuh keras ada, lembut ada, yang manis ada, yang tak manis pun ada. Apa tidak? Persembahan di gereja ada bako dekat situ, jemaat datang ada yang bawa segenggam beras, ada yang bawa setengah kaleng, setengah kong persembahan. Kita bagi duit, tak ada bawa pisang tak ada bawa beras kalau kat Bandar. So macam tu dia makan. 4 orang anak, suami istri pastor tu dengan aku, 2 bungkus Maggi mie dengan sebiji telur, airnya banyak. Tunggulah aku masak pastor. Aku diutus tempat macam tu, aku berkenalan dengan orang-orang macam itu, aku bekerja sama dengan orang-orang macam itu. So saudara-saudaraku, Tuhan memberi kita banyak kesempatan. Tuhan berpesan, simpanlah harta bendamu di dana di syurga. Di situ tak karat, di situ tidak ada orang yang long sap duit kamu. Dan di situ apabila disimpan di situ, ia akan menjadi berkat. Ia akan menjadi seperti saya terakhir sekali saya diajak berkhotbah di sini, saya berkhotbah tentang menabur. Kita memberi. My last topik berkhotbah di gereja ini. Tiap-tiap yang kita beri itu seperti kita masukkan sebiji benih di dalam tanah. Kalau kita nak makan semangka, taruhlah biji semangka. Jangan seperti orang kampung saya, kampung istri saya di bawah sana. Heran. Apa yang herannya? Laki aku beli buah kristal, dibawa anak saudara kami daripada Solomon Island, buah kristal warnanya hijau, tak yang macam lokal punya warna hitam. Kami tanam di situ. Kok ibu luah kanu? Kami tanda lagi di situ supaya tahu di mana aku tanam. Tapi herannya, kristal yang orang tanam di Solomon Island sana tumbuhnya begitu. Yang kami tanam ini tumbuhnya macam ubi kayu. Coba dia ambil batang ubi kayu, tanda tempatnya. Itu yang tumbuh.
ada herannya, tak ada herannya. Saudara-saudaraku, kita harus sentiasa bersiap sedia mengambil segala kesempatan yang Tuhan bagi, sebab dunia ketiga kita sama ada kita ke kiri atau kita ke kanan. Berbahagialah kamu yang di kanan, sebab kerajaan yang sudah disediakan oleh Bapakku untuk engkau. Sebab aku lapar, engkau memberi makanan, aku haus, engkau memberi aku minum, aku orang asing, kamu beri tumpangan, dan seterusnya dan seterusnya. Yang itu yang dihitung. Saudara-saudaraku, kita harus belajar sentiasa bersyukur. Aku bersyukur bersangat-sangat daripada Cina kampung, daripada Kelantan, Tuhan panggil ke negeri Sarawak. Sebab istri aku orang Sarawak. Dulu aku tak pandai cakap Bidayu, Tuhan suruh aku pergi ke Sarawak, diam di komuniti Bidayu. Payah aku, Tuhan, aku tak ngerti cakap bahasa Bidayu. Orang lain tak ngerti kecek Kelantan. Dia tak pakai budu seperti kita. So bila saya diam di kampung orang Bidayu, aku terpaksa belajar. Susah. Learn something new is very very difficult. Satu petang aku tak kerja, aku duduk di depan pintu. Datang seorang perempuan tua bawa bakunya di belakang. Kicino Jimmy, dia tanya. Aku pun pergi dalam bilik. Oh, pergi dalam bilik. Nah, ini ya. Ya, kau bos. Betul. Bos tu. Bunyi dia sama. Tidur dengan mati tu sama. Betul dia mati. Tak kamu kau bos tahu dia mati. Betul kan dia mati, kamu kesal senyum-senyum. Tapi tak tu. Susah. Dia ketawa orang bila saya bercakap belajar bahasa Dayak. Nah, bila saya sudah agak stable di sini, saya mau berkawan, mau melayani orang Iban. Mau berkhotbah supaya orang Iban paham. Kawan aku pula ajak aku, senang aja pok. Bahasa Iban senang aja. Belakang dia taruh air aja. Makan jadi makai. Dah, senang. Senang. Aku ikut dia pergi rumah panjang. Dia kata, yuk kita pergi sungai, kita jala ikan, nanti kita bawa balik. Aku ikut dia, disap di jala, dia dapat ikan banyak. Dia kata, pok, kawan, pulang ke rumah panjang, jumpa bapakku, minta pisau dengan dia, nanti kita potong-potong ikan, kita bawa balik yang bersih. Aku, aku berlari pergi rumah panjang. Apa? Meri aku parai, aku tak potong ikai. Dia suruh tambah air. Taruh air jadi belakang, aku tambah air. Bagi aku parang jadi parai. Ikan jadi ikai. Udah meri aku parai, aku tak potong ikai gitu. Bersyukur. Orang tua tu bagi aku parang. Bersyukur. Paham dia. Dia bagi aku. Tuh nak. Ambil belagi pergi ke sungai potong ikan. Bawa balik ikan. Nah, di dalam segala sesuatu ucaplah syukur. Maka lama-lama saudara-saudaraku, macam orang yang dihina oleh saudara mara, dihina oleh umat, orang persekitaran. Tetapi akhirnya rajanya berkata, apakah ada orang yang dipenuhi oleh Roh Tuhan seperti dia ini? Lihat pada akhir hidup si Yosef ini sebelum dia dilantik. Raja Firaun berkata, apakah ada orang yang seperti dia ini yang dipenuhi, diurapi oleh Roh Tuhan? Makanya kalau kita menyerah hidup kita ke dalam tangan Tuhan, Tuhan mengambil alih. Di dalam segala sesuatu terjadi, buruk baik sebagaimana sekalipun, firman Tuhan berkata, dia merencanakan kehidupan kita damai, sejahtera, maju dan bahagia. Biarpun kita mengalami seperti orang di New York ini, susah, tetapi pengakhirnya dia itu memang selamat dan terangkat darjatnya.
Makanya biarpun hari ini kita berada di dalam situasi apa sekalipun, jangan pandang terus ke atas, tetapi lihat yang ke bawah. Jangan sekali-kali entertain, beri kesempatan kepada perasaan iri hati kepada sesiapapun. Kalau orang lain lebih maju, lebih berharta daripada kita, puji Tuhan, terima kasih. Itu hak kamu, itu tanggung jawab kamu nanti di pengadilan. Saya sebegini, ya udah. Bukan yang dibagi duit berikat-ikat itu di dalam bendahara. Tuhan kata banyak. Yang 2 sen oleh si janda itu, yang Tuhan kata inilah yang paling banyak sekali. Karena datang daripada hatinya. Karena penyerahannya. Tuhan tidak lihat, gereja tidak lihat engkau kaya sebagaimana, engkau berjawatan apa. Yang Tuhan lihat, yang gereja lihat, yang jadi tubuh gereja, yang jadi the branch, yang jadi ranting-ranting itu adalah kita-kita ini. Ranting-ranting yang dilihat tubuhnya sedikit, tetapi sampai waktunya di ranting itulah buahnya. Kecuali belimbing. Belimbing megah, belimbing raya, dia berbuah di pokok, di batangnya. Yang lainnya semua berbuah di dahannya. So mari kita berdoa, kita buat persiapan supaya kita akan bersedia sentiasa bersyukur di dalam segala sesuatu. Mari kita siap sedia di dalam mood berdoa, kita akan berdoa bersama. Allah Bapa di surga, kami bersyukur, kami berterima kasih Tuhan karena pagi hari ini kami dapat beberapa pengertian, bimbingan daripada beberapa ayat di dalam firman Tuhan di dalam Alkitab. Tuhan, kami tahu dan kami sadar sekarang Tuhan bahwa kami ini yang telah menyerahkan hidup kami di dalam tangan Tuhan yang Maha Berkuasa, akan sentiasa dibawa, dibimbing, dirancang supaya ada kebahagiaan dan ada berkat pada penghujungnya. Tuhan, ajarilah tiap-tiap kami untuk sentiasa yakin bahwa hidup yang telah kami serahkan ke dalam tangan Tuhan akan sejahtera adanya. Ajarilah kami Tuhan supaya kami sentiasa bekerja sama dan ikut kehendak dan pimpinan Roh Kudus. Dan ajarilah kami sentiasa untuk melihat ke bawah, tidak sentiasa memandang ke atas berkat-berkat orang lain. Terima kasih Tuhan, kami memohon supaya mulai daripada pagi hari ini Tuhan, kami akan sentiasa bersyukur di dalam segala sesuatu di dalam kehidupan kami. Sering sekali kami lupa, sering sekali kami lalai, sering sekali kami hanya menuntut kebaikan demi kebaikan yang terjadi. Tetapi kami sadar bahwa keburukan yang dilihat di mata kasar kami pada penghujungnya adalah sesuatu berkat jika kami berada di dalam pimpinan dan di dalam tangan Tuhan yang Maha Kudus. Terima kasih Tuhan, kami bersyukur, kami berterima kasih. Ajar, pimpin, didik kami, sertai kami, dan dahului kehidupan kami seterusnya Tuhan. Kami memohon, kami berdoa, semuanya ini di dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Amin. Puji Tuhan.